Bon dia pueblo di Dios, nos ta akinan pa nos por realisa nos di tres oracion. Awor ta mitar di seis ora di mainta. Nos kier jama Dios danki pa tur cosa cu e Señor a haci den nos bida. Mi tin seguro cu bo bitoria ta na caminda. Enton nos di tres oracion nos ta bay jama Dios danki pa tur cosa cu el a bay haci den nos bida. I riba e Palabra di Dios, e Salmo 63, Mi alma tin sed di Dios. Dios, o Dios, Bo ta mi Dios, ku tur seriedad lo mi buska Bo. Mi alma tin sed di Bo, mi karni ta anelá na Bo den un tera seku i jen di sed, kaminda no tin awa. Anto aki ta papia ku ku tur seriedad lo mi buska Bo. I si nos a hasi esaki nos ta hasi, nos a hasi henter e mardugá. Ora nos a kuminsá hasi e promé orashon 12 ora di anochi, nos a hasi esei ku seriedat. Nos a buska di Señor ku seriedat, pasobra nos alma tin sede di Dios. I asina nos ta finalisá nos mardugá di orashon ku e mesun seriedat ku nos a kuminsá buska, nos ta kaba e orashon di mardugá ku seriedat. I mi ta deklará ja awor aki bendishon pa bo bida, bendishon pa bo famia. Mi ta determiná den nòmber di Kristu Hesus kaminda nan habrí pa bo, ku e diamars awor awe por ta un diamars di bendishon pa bo famia. Hisa bo kara na laira, kere ku Dios ta ku bo i kere Ku Dios a skuchá bo orashon. Amén. No stòp di buska Dios. No stòp, no hala atras niun manera, niun momento hala atras. Bai dilanti, pasobra dilanti só tin e bendishon. Bo no por kambiá e pasado. Bo no por bolbe bèk ayera. Awor solamente, solamente ta eksistí e futuro. Anto loke bo hasi awe ta bai determiná bo bida mañan. Anto, lubidá loke a pasa. Lubidá loke a sosodé ayera. Lubidá. Solamente loke ta dilanti ta importá awor. I e fe ta esei, siguransa di loke nos ta spera. Bo no ta spera nada di atras, bo ta spera dilanti. Dilanti nos mester wak, nos mester mira, nos mester pone nos metanan. Amén? Ban asina finalisá nos mardugá di orashon. Mi Data, mi Dios, mi Rei, danki, masha danki mes, pasobra ku seriedat mi a buska bo, Señor. Ku seriedat mi a kuminsá e mardugá di orashon, i ku seriedat mi ta kaba e mardugá di orashon. Pero mi ta yama bo danki pa tur cosa ku Señor a hasi den nos bida, tur cosa ku Señor tambe ta bai hasi den nos bida. Mi ta deklará bendishon pa nan bida, e bendishon pa e pueblo di Iglesia Universal na Boneiru, bendishon, sanidat, liberashon, bendishon na kasa, bendishon na famia. Pasobra for di e promé orashon ku mi a kuminsá e mardugá aki, mi ta deklará bendishon. I awor mi ke yama bo danki. Mi alma tin sed de ti. Pasobra, mi Señor, mi alma no por biba sin Bo. Bo ta mi Señor Jesus, mi mi alma ta mi Tata, refugiá na Bo. Abo ta e awa ku ta bai duna mi, Señor, fortalesa. Anto jena Bo pueblo ku Bo Spiritu. Mi Tata, na unda e orashonnan aki a yega e mardugá, por yega bida, por yega fortalesimentu, por yega restaurashon, por yega mi Señor bida. Bendishoná kada persona mi Señor ku ta buska den e Señor vitoria. Mi Tata kada hende ku kada dia ta pone plantu i pia aki den i ta tuma e kosnan di bo na serio. Bendishoná e pueblo ku ta honrá bo Señor. Bendishoná mi Tata e fielnan. Fiel diesmista, mi Señor, e fiel na Bo, esnan mi Tata cu a batizá den awa y ta, mi Señor, tuma na serio e relacion cu Bo, pasobra e dia cu nos ta biba, e temponan cu nos ta bibando, no ta tempo bon, mi Señor, ta tempo dificil, solamente esnan cu ta firme na Bo, Firme na bo palabra ta bai vensé. Mi Señor Jesus, bendishoná kada petishon aki riba e altar, kada petishon, Señor. Duna kontesta, respondé, kontestá. Así, mi Tata, e liberashon yega, mi Tata. Kada petishon ku ta riba e altar ta e bendishon ku nos ta deklará. Asina, mi Señor Jesus, For di nos Iglesia Universal aki na Boneiru por yega, mi Señor, aki na Boneiru Vitoria, kada famia, kada miembro, kada obrero, kada disipel, kada persona, mi Señor, ku ta buska Bo por haña vitoria. Danki, mi Cristo Jesus. Rond mundu na unda e orashonnan aki a yega, ta yega vitoria i bendishon. Danki. Pa tur cosa cu Señor a haci den nos bida. Den nomber di Tata, Yu y Spiritu Santo mi ta declara bendicion y victoria. Amen y danki Jesus. Amen. Asina nos a caba nos marduga di oracion. Hisa bo cara na laire y kere cu Dios ta cu bo. Amen. Nos ta declara un bon diamars. Un dia mas di bendicion. Corda, awe nos ta bay declara sanidad. Si bo ta pasando momento duro, dificuldad na bo curpa, bin pa Dios cura bo. Amen. Y mañan diarason na nos iglesia henter e dia, principalmente mitar di shete ora di anochi, E djarason di alerta di salbashon. Habri bo wowo, pasobra Dios ta na kaminda, Kristu Hesus, pa bini buska Su iglesia i bo mester ta kla. Amen. Bon mainta, bon dia, Dios bendishona bo te próksimo biaha.